әйткәрі. Афтаның ел күні бар, шүкінден дәрслер башлай. Аты базар әртесі, күнлерін жүрдәлесі. Әкінші күн бұсалы, бақайық насын алы. Еш башласа сауланыр, бұ әсіпқа алыныр. Чәшімбе үтчінде күн, ешсіз атырмам бүгін. Сауыт иван сыпырем, анама ярдым берем. Дөртінші күн мен дешшам, шиіретін оғрашам. Ичатха авес берген, чыма ақшамы әйкем. Джума байрам күнедір, динім ислам динедір. Дин тұрғанда кем тұрмас, дайым қылыныр намаз. Бүгін джума әртесі, күнлерім бір пересі. Достарымен ойнарым, тезе-тезе тұярым. Афтаның соңу базар, тұрышсам азар-азар. Берекет олур әвде, рафланырым кемерде. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.